Mwe baletuma amafoni mulanda ukuti ati ba grassroot media mukesa koti ali ku Livingstone, mukesa koti ali ku Sesheke, ku Chipata, ku Northwestern konse. Evo tule Mr. Advice mwe members ba PF mwe baletutumira amafoni ba grassroot media. Tulelola fye motoka ikalamba yakweba ati yalatifisha mu nchende monse mwe muletufwaya. Nga chakweba ati bachimba kambwi nangu ba Given Lubinda nangu balabonsa ba PF abalatupelako motoka ikalamba. Twalamba okwisa konse ko muletufwaya ife as ba grassroot media. Pantu ife ba grassroot media twaba pa lwendo. Nomba nimpokela amakozi ayingisala mu provinces monse mwapusana pusana. Abantu balanda okuba tumba ba grassroot media. Pantu bakainda echilima balanda okweba ati bakengisha ama teachers. Nomba ama teachers bakabengisha shanu ko bula masukuru. That's why ba PF bofuti bambilepo face kukula masukuru. Bakule fipatala mwa kuingisha ba nurse, mwa kuingisha ama teachers. Echangati first thing ba PF bamwene pali infrastructure. Baishi bati nga twapange echipatala kudundu mwezi, nga twapange skuru kumpulungu. Kafundisha ala ingile nchito. Nesi ala doctor ngu nesi na clinical officer ala ingile nchito nga twapange echipatala kwa kudundu mwezi. That's why the first thing the PF government they did was to build the infrastructure. No kubika kwemisebo, babika kuna na malaiti mu mishi. Kulangu tautasha we muntu. Walanda kwa tautasha. Nomba abamba balanda okweba nomba bakainde echilima na UPND balanda that free education, free education kuli abo abana baku aba mu government schools pantu ichalenga abantu akale mwishita bakaunda population yali inono elo yali population yali inono na abantu bale kwalisha kuma government schools. Nomba tasanga okweba ati ino nshita a population y'abana yali kula teti bonse bakwanisha kuya mwisa mu government schools balala ko balapira free education nga ifwe fo bakwata abana abo twala kuma private school ninshifwe twavotera fya mahala ifo ba grassroots media twemye okweba ati mwavotera mahala pantu there must be a policy for private sector and the public sector. That's the way it's supposed to be. Nomba bena bakainde echilima na ba UPND balolesha fya abana bayapa abayapa chimwemwe siku kuchawama balolesha fya abana bapa matero balolesha fya abana bapa muzabwera kumpulungu papa pa muzabwera primary school bafirwa kwishiba ati muni chinchende chonse mwali ba private school na bena bana abafyashi babo balavota. So tulelando kweba ati mwe batwala abana kuma private school kamuli bantu kama bamakwati mwali kwatendalama kulingana ba UPND balelanda.